АллахӀан бу хастам, марша догӀийла шу. Бакъдолуш, цхьаболу нехан дегнаш чохь гӀайгӀа, бала хуьлу, цара къиношха уьш цӀанбеш боцуш. И хӀун гӀайгӀа-бала бу хаьий хьуна? Дага чохь болу мохь бу-кх иза. Цхьадолу адамийн дегнаш дуьзна ду хьагӀца, гамоца, мостагӀаллица, цабезамца. И хӀуманаш шен дага чу а духке, синтем боцуш, паргӀато а йоцуш, гӀам-гӀим а деш, веза-веш лела. ГӀайгӀано къиношха цӀанво, амма и хӀуманаш дага чохь хилар оцу адаман таӀзар ду. Вайх цхьанна ги еза хӀума йиллича, валлахӀи, я дӀадийшалур дацара вай, я лелалур дацара вай, и гира охьаяккхалц, цунах паргӀатдовллалц. Цундела ахь хьайн даг чу боьхкина болу и тутмакхой паргӀат ца битахь, дӀагӀо, маьрша ду шу аьлла. Хьан дог хьагӀнах, гамонах АллахӀа цӀан ца дахь, ахь дӀакхоьхьуш берг дукха беза мохь бу хьуна, хьан Ӏамалш къобалъярна дуьхьало йийр йолуш. Цундела хаза ду-кх, ахь хӀора сарахь корта гӀайбанна тӀебилле, шайтӀано хьан дага чу мел доьллина долчу вочу хӀуманах паргӀатвалар. ЦӀанде хьайн дог, дӀаяккха хьайн дага чуьра хьагӀ. ВаллахӀи, ирсе дахар хир ма ду хьан. Ахь юх-юха ала: «Я АллахӀ, гечде ахь тхуна а, тхол хьалха ийман диллина болу тхан вежаршна а, тхан дегнаш чохь ма хилийта ахь, я АллахӀ, ийман диллинчаьрца хьагӀ».